arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ses konuşuyorum çünkü Meryem şu anda evde ve Meryem'den gizli slime yapıyorum. O yüzden arkadaşlar çok dikkatli olmam gerekiyor. Arkadaşlar bir tane boraks var. Bir tutkalımız var. Sarı renkli alacağım. Kap aldım arkadaşlar. Bir de şunu alıyorum. Hepsini nasıl taşıyacaksam elimde. Evet. Bir de arkadaşlar şöyle bir sim buldum. Bunu alacağım. Arkadaşlar şimdi slime yapmaya elimize gidiyoruz. Meryem'den gizli. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum. Arkadaşlar birkaç tane daha malzeme aldım geldim. Bir tane tıraş köpüğü aldım. Bir tane saç kremi aldım. Şimdi arkadaşlar slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Kabımızı almıştık zaten sizinle beraber. Şimdi arkadaşlar tutkalımdan dökeceğim. Arkadaşlar bu arada sessiz olmamız gerekiyor. Çünkü Meryem sanırım yani nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum ama bizim odada olabilir şu anda. Şöyle size göstererek. Arkadaşlar bu kadar tutkalımı sıktım. Görünmüyor kamerada. Arkadaşlar tutkalımı sıktım. Arkadaşlar şimdi. Evet, tıraş köpüğü sıkacağım. Arkadaşlar tıraş köpüğümüzü sıktık. Şimdi birazcık saç kremi koyacağım. Birazcık taş kremi koyacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık bunları karıştırıyorum. Arkadaşlar hemen katılaştı. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Arkadaşlar şimdi boraksımı döküyorum. Boraksımı döktüm arkadaşlar. Hemen katılaştı. Arkadaşlar bu arada ne tür videolar istediğiniz yorumlara yazın. Çok güzel olacak arkadaşlar bu slime. Olmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel kokuyor arkadaşlar gerçekten. Bu tutkal, bu slime zaten tutkal arkadaşlar. Playtoy slime. Bu tutkaldan koyuyorum ben. Bakın yani şu kadarcık da olsa minicik bir sürü kocaman slime'lar yapabiliyoruz. Çok iyi bir tutkal. İnşallah arkadaşlar Meryem beni basmaz. Çünkü gerçekten korkuyorum. Çünkü arkadaşlar biz Meryem'le genelde hep beraber slime yaparız. Eğer yani ayrı yapmadığımızda yani ayrı yapmamamız gerekiyor. Çünkü bizim kanalımız beraber. Sen arkadaşlar Meryem bana çok kızacak. O yüzden lütfen çok güzel like'lar alalım. Arkadaşlar slime'ım oldu. Masaya koyacağım. Size daha iyi görün diye. Rengi turuncu oldu arkadaşlar. Ama hala elime birazcık yapışıyor. Şundan koyacağım arkadaşlar. Bu toz deterjanlı bir su. Bununla daha iyi oluyor arkadaşlar kıvamı. Kendi aktivitelerimden de koyuyorum. Bakar mısınız? Arkadaşlar bugün küçük bir slime yapmak istedim. Arkadaşlar daha şeyi katmadım. Bu arada arkadaşlar daha nasıl bu tür videolar istediğinizi söyleyin. Arkadaşlar ama ya Meryem'siz daha kötü oluyor videolar gerçekten. Arkadaşlar bu videoyu beğenin lütfen çünkü gerçekten Meryem'siz yapıyorum. Evet. Bu kadar yeterli. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Simler dökünce, boncukları dökünce çok güzel oldu. Ama hala birazcık elime yapışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten şu anda bu slime çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın. Slime'ımı yaptım.
Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi Meryem'e yakalanmadık. İnşallah yakalanmayız. Çok da sesli olmamaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar slime'ımız gerçekten güzel oldu. İçinde böyle bu aslında arkadaşlar bu sim dediğimiz böyle bir diken gibi bir şey arkadaşlar. Elime bazen batıyor ama güzel bir doku veriyor arkadaşlar. Gayet güzel bir slime oldu. Arkadaşlar yakalandık. Eslem. Meryem'cim arkadaşlarla beraber güzel bir slime yaptık senin için. Neden beni çağırmıyorsun? Beraber yapardık. Arkadaşlar maalesef bu videonun da sonuna geldik. Ben Videomuzu sana beğenmeyi, beğenmeyi, görürsün. kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.